Topa Jesu Siangtho Lungtang Pawi Ni. Lungdamna Lai Siangtho, Luka a lian 15, a neu 3 pan 7 ciang. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah hih gentehna a gen hi. Note lakah mi khat in tuu 100 nei-in, tua lakah tuu khat mangsak leh, tuu 99 gamlakah nusia-in a mang tuu khat a muh matengin a zong lo ding kua om na hi uh hiam? A muh kik ciangin lungdamin a liangko tungah pua-in inn-ah a ciah hi. Tua ciangin amah in a lawmte le a vengte sam a, "Kei tawh lungdam un, ka tuu mang ka mu zo hi," a ci hi. Tua mah bangin ken kong genin ah, kisik kik ding a kisam lo midiktat 99te sangin a mawhna a kisik kik mawhnei khat hangin vantungah lungdamna a lianzaw ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.